Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Diyos mangrahin na aga po sa Indogabus. Yaw naman po kita sa presentasyon ka na Bicol Connection. Sa ngaran po ka na regular host na si Karundang Joey Habanalim. Kita po ang magkakairibanan. June Badong Batan. Asin kay Balang Kabandig di sa studio. Yaon po si Engineer Joanera Dibilla. And yaon man si Tony Saison. And yaon man si Ma'am Kyle sa opisina. Ma'am Kyle Ligasyon. And duman po sa transmitter. Yaon po si Jim Huko. And si Rodel Cesar. And ayahay po sa ngunyan. Ayahay. Bako lang si Kagawad Daday. Bako lang si Kagawad Daday ang ayahay. Ayahay po naman sa mga ilihidong opisyal. First day. Inot na aldaw. Pitsa uno po kita ngunyan kan Hulyo. Taon 2022. Kaya medyo an iba, naninibago. Lalo na po si mga bagong gayo. Maray si mga re-elect. Kumbaga, dahil na po sinda maninibago. Si mga newly elected municipal official, iyan po mga tugang. Inot, dapat magbatanin amay. Natanganing pangarugan kan sa inda mga pag-iriba, lalo na po ang alkalde, ang vice-alkalde. Natanganing si mga head of offices. Dahil man perming late. Iyan po mga tuwang, dahil ba nga ako nagkukurap? Pero po mga tuwang dahil ninda narireparo. At ang anlaong ninda alas 8. Mahalaw alas 10. Simple corruption pa yan mga tugang. Maski mayo kang ang corruption kaya mga tugang. Ang iba, ang pagkaarab lang, kwarta. Kwarta lang ang corruption. Pero po, duman sa oras, aday po ninda aram iyan. Tinatabtaban po ninda ang oras. Kaya, iuyan si mga newly elected, asangon yan naninibago. Oy, good morning kay Vice Mayor, Honorable Vice Mayor Jerry Breseño Canbaaw. Ini talaga ang mga ini ang mga municipal official na madaling dulukon. Maski po igwas yan in pinagpapagibo duman sa loob kan opisina, nag-ulay-ulay kami kan mga karahayan, kan ano man na pwedeng pag-ulayan mi. Kasuba ko. O na ko nga ni, ma-late na naman ako.
Maringa nita dae. And igwa kita mga tugang kakaulayon sa mga barangay official. Dyan po sa barangay San Nicolas. Baaw Camarines Sur. Igwa ga pinagapaabot. Aramon tayan kung ano ang problema kan kagawad. Yan, dito na po mga tugang pagparhaluyo apodan ko si kagawad Noel Albalati kan San Nicolas Baaw Camarines Sur. Aramon ta kung ano ang sa iyang ipapaabot digdi sa programa ta igwanin na subuot pinagapaabot sa inda nina 123 now. It's free and as easy as 123. ay pambira. Ano ining number na pigta sa kuya? Ano ining pigta sa kuya ni kagawad na numero? Tagaroda dahil ako kontak. Alata, utrohong ko daw. Takaning baka ulay ta. Ay hindi sapat to make this call. Ay, globe garo ini. Ay, medyo kuyan, di. Kung nakantabay si kagawad, globe palan an sa imong pinagataong numero. Kuyan ako, smart. Ay, pambira. Dahil lang kita nagahapot kung ano an, kuyan, kung ano an sa iyang, kung globe, kung smart. Globe palan an sa iya nga kuyan halata gibuhan ta nga paagi kung paano mapa load kita ning regular medyo dakul-dakul iyan ani nga makaulay ta an barangay kagawad kan San Ramon kan San Nicolas si kagawad Noel Albalati kaya lang globe palan an sa iyang SIM card day makontak. Okay tabi kagawad kung nakantabay ka. Si kagawad Noel Albalati kan San Nicolas. Naka-globe kaya palan. Kaya day ta ka makukontak talaga. Kung di ta ka makaulay ngunyan, siguro sa aga, duman po sa programa ko, Sabado, natanganing matawan taning doon ang sa imong problema. And kung nakantabay man si Barangay Kagawad, kan Barangay San Jose, si Kagawad Chris Ablan, Madi, apod na madi ramuntaan na programa programa dyan sa LGU Baaw taigwa po bagang pagtiripon ako yan lang ining kaya mga tugang kumbaga headline lang kan barita tiripon garo pag-distribute ka na tupad ramunta kung si isay ang mga yaon digdi sa tupad dyan po ini sa covered court kan Baaw Sangunyan. Tiripon po sinda. And then, headline lang ang nako ako kaya. Daing gayong detalye. Daing na detalyado si impormasyon. Pasakat na kita doon sa multicab. Daing tanang ko Kaya kung nakantabay si Made, si Kagawad Chris Ablan, akan na San Jose, Made apod na tabi. Takaning makaulay ta na digdi sa programa on air aning maaraman kan kagabsan kung ano na programa kung sa inhali ang fundo asin kung si Isay
ang sa likodan kan nasambit na nga programa. Tasangon yan po mga tugang, si mga bagong ilihidong official, baka ulang municipal, baka ulang city, baka ulang probinsya, kundi gabos. Gabos po yan mga tugang mapahiling ni na maray-rahay na performance. Diba, adda yan po mga tugang magbago. Ada ay magbago ang sa na mga kaisipan na karahayan sa loob po kan na komunidad kan sa idang nasasakupan na banwaan. And kasud po mga tugang, oo ni na. Talagang ang mga presidente may kanya-kanya slogan. Kan si ex president delayed. Okay, nag-aapod siya na may siya na Philip. Okay. Halat pa di. Halata kaganta kaning intro, halat. Bicol Connection Report. Okay, mutugan na sa linya si Karundang Philip Baraseda. Karundang Philip, go ahead kan sa imong impormasyon. Salamat, Pading June. Good morning sa mga parantabay niya to. Tama-tama, yaw na kunig di sa Casoreco 3. Unya na pagkaaga. Makaulay niya to, anday nagkukupas, an kagayunan, artistaon. Garobistado ko na yan pa diya. Gonzaga. Garobistado ko na yan Oo, garo si Tony Gonzaga. Maski ang tindog. Nagkanta kay BBM. Kan lupang hinirang. Oo. Kaulayon ka na dahil na magparahaluyon, tabaka magbagupan boses kay ni Madam Ana Roche na karyo irawlaan na tagapagtaram ka na Casoreco 3. Mama, good morning po. Live po kita sa Arpen Disigay, ang korpo si Pading June Bataan. Okay ma'am, good morning po. Yes, hello, good morning. Good morning, Sir June. Good morning po sa lahat ng listeners, of course, ng radio program at sa station. Good morning sa lahat ng mga expectorant na Tony Gonzaga, si Sir Philip talaga. Opo, good morning. Sir Charlie, Ma'am Kyla, good morning. Opo, ma'am, panduwatan na naman ining pagkaulay, inot duman sa Sarong Ibong na istasyon. Oh. Ngunyan, digdi naman kita sa RPN di CKI Erega. Ma'am, kumusta po ang Casoreco Tresta? Sa ngunyan po baga, kuminsan dahi ta maintindihan kung saan ang problema. At kuminsan nagiging Christmas light at sa tuyang koneksyon kan sa tuyang power supply. Oo, sir. Oo, yan na. Ano naman po, kumbaga, if i-compare natin previously sa mga power outages natin, I must say, sir, medyo mas konti na yung mga report ng outages natin. But kasi yun, sir, yung gusto ko din pong ulitin nga sa mga nakikinig natin, sometimes we cannot control yung mga on and off kapag po nagkakaroon tayo ng mga trouble dyan sa ating mga transformers, sa ating mga fuse or mga insulators. So, kumbaga sir, these are isolated cases na usually kailangan nating i-report kapag nagkakaroon tayo ng trip-off, on and off, commonly a Christmas light na tawag ng mga member consumers. So that, kumbaga po, ma-restore din natin, magawa natin ng agarang aksyon. But doon naman, Sir Jun, sa other side din ng mga interruptions, madami kaming scheduled interruptions. Actually, kung nagpa-follow sila sa official Facebook page, talagang almost araw-araw may announcement kami. But if ma-observe po nila, isolated din in a case na barangay lang yung affected. Opo. Hindi yung entire buong feeder or entire municipality or entire city. Instead, mga bara-barangay lang. Kaya, kumbaga Sir Jun talaga, sabay-sabay, meron kaming mga scheduled interruption advisories. However, meron din pang mga unavoidable, unscheduled interruption advisories, which
which kailangan po natin yun ma-report immediately para po magawa natin ng agarang aksyon. Opo. Ma'am, okay po. Dito po ma'am sa dito po sa ito pong pinapasunod natin na one bill putol. Dito ho ma'am, meron din ho tayo bang consideration dito? Halimbawa po ma'am, yung pamilya, igwa po silang bill na hindi po nababayadan, tapos igwa po ning halimbawa ibang problema sa pamilya, ibang naghihilang. Ano po, tinatawan po ining consideration kan opisina? Ako, Sir Jun, I will stick to dun sa protocol natin na one bill disconnection. Pero, yun nga po, Sir Jun, tayo naman ay with a heart din. Kumbaga, case-to-case basis, depende po doon sa ating mga disconnector. Actually nga po, Sir Jun, yun talaga ang ultimately nagiging problema. Kasi, syempre, meron pong mga circumstances na aminin ta po, na kita mismo ang nakikiusip na diri kita pagputlan. Opo. Opo, 'di ba? Kasi nga late susing tabo, arag pukan, ato nag-iilang, or agpo remalaso na kay puwantang i-prioritize. Opo. So, minsan naman, in fairness naman po sa mga disconnectors namin, hindi nila pinuputulan. Kaya lang, Sir Jun, kasi, binabalikan kami. Opo, binabalikan kami in a sense na bakit kami magbabayad ng 168 na reconnection fee na hindi na kami pinutulan. Di, mas Pero maganda hindi nga, po- ma'am. Yan po ang hindi po nila maintindihan. Ang gusto ko siguro nila, putulan muna. Yun nga po. Which is, Oo. para siguro, Sir Jun, wala rin gulo and kumbaga, kumbaga doon lang tayo sa street talaga na dapat gawin. They should be disconnected by that time. Kaya lang nga po, aminin natin sa hindi, na kita talaga po minsan nakikiusip. Di ba Oo. po? Opo. So, for consideration ka mga disconnector ta na nakiusip kita, minsan diri kita pinuputulan. Kaya Opo. lang po, ang nangyayari, binabaliktad pa nila yung mga disconnectors na hindi kami pinutulan. Although hindi ko, Sir Jun, nila lahat. Opo. May mga instances din talaga na nalagyan sila ng 168 na reconnection fee, which sabi nga namin, we will do our part as long as give us also details with the formal complaint para po Opo. magawan din natin ng kumbaga due process din yung gagawin natin. Hindi yung i-accuse lang natin na ay dili man ako kitang pigputulan tapos sisingilin ninyo ako sa 168 na reconnection fee. So doon tayo, Sir Jun, medyo nagkakaroon ng problema. Kaya kung ako nga po, ako lang ang masusunod talaga. Mas gusto ko doon tayo sa policy na one bill disconnect. And tayo din pong mga member consumers, kumbaga, Sir Jun, maging honest din tayo na Opo. maging diligent kita na bayaran ka subilta before due date, and then pag naglampas kita sa due date, let's admit the fact na naglampas kita sa due date, subject for disconnection kita, regardless king uno abilta. Opo. Minsan hindi po nila yun naiintindihan na da puso si Kasoreco, atangan ning grabe nading hirap ngawan, pandemic, da trabaho, pinuputulan pa kami. Let's also think the other way, na si Kasoreco po, meron din tayo, Sir Jun, mga payables. Meron din tayong due date sa ating supplier, which we need also to comply. Where in fact nga po, ang mga suppliers natin, hindi sila nagbibigay ng mga considerations, hindi sila nagbibigay ng extensions, di ba? Kami po, pag siningil tayo ni supplier, sa ayaw at sa gusto ni Kasoreco 3, kailangan nating bayaran lahat ng consumption ng mga member consumers. Pero pagdating sa member consumers, wala kaming magagawa kung si consumer nagpaputol at hindi magbayad ng bill. Di ba po? So, ganun lang po yun. If minsan ganun din yung feeling nila na parang ginigipit sila, pigpapara, sila pipirit na magbayad. Opo, let's also remind ourselves na nagkonsumo kita, and definitely, we have to pay based on what we consume. Opo. Ma'am, kumusta po ang mga barangay rehabilitation request po digdi sa Banwa, digdi sa Rinconada? Uy, oo sir, maganda naman po, maganda yan. Actually po, madami na tayong na-rehab, madami nga tayo, Sir Jun, na nakikipag-cooperate din ng mga barangay councils, lalong-lalo na dito sa clearing operations na ginagawa natin. Kaya opo, although, Sir Jun, one step at a time, opo, baka kasi yung iba din, akala pag nag-request po, agad-agad, ura-urada, tulos, tulos. Opo, i-rehab na sila. Oo, Sir Jun, tandaan nila na kailangan din yan ng pondo, ng
budget, di ba po? Ang mga wires, buko man nayagayagang unusan na, barato sana, ang mga transformers, poste, bukong yagayagasa na. So, definitely po, ini-schedule din yan ng technical department. Pero, so far, Sir June, mas maganda ngayon, madami na din tayong na-rehab, kahit papaano, madami na tayong na-replace ng mga wood poles, na-replace na natin into mga steel poles, madami na din tayong na-replace ng mga mostly reported na area transformer. Halimbawa, Arica de Sir Phillips at Tocono Santiago, sige parang Opo. So, ginagawa natin kung kaya din kasi natin, Sir June, na ma-replace na yung mga transformers, re-replace na natin yan. Pero buko po ding yagayagang pag na gustong balyuan tulos, babaratuhon, imagine the cost and expense. Pero yun nga, ginagawa natin yan one step at a time, slowly but surely. Diri man po gusto instant noodles lang agad, opo, luto na agad. Pag kinagawa namin, din ma'am, nila. ang instant noodles, pag kinagan mo ng tubig, mga few minutes, pwede nang kakanon. Hindi naman po ganun. Although, opo, kinoconsider din natin and ini-schedule din natin. Okay, ma'am. Dito po, ma'am, dito sa yung mga problema po dito sa highway, ilang porsyento na ho yung mga na-transfer natin na poste na naigilid na po natin? Ay, na to, Sir June, itong mga mainline natin, okay na to, success na to. Nandito na lang tayo nagko-concentrate sa mga mountainous areas, like for example, dito sa Iriga North, doon din sa Balatan, sa mga Montenegro, yung mga ganyan, Tumatarayo, doon din sa Kaurasan, Bula, and pagdating din sa Buhis, sa Lakeside na. Pagdating dito, Sir, sa main, usually ito talaga yung inuuna. Kasi syempre, nandito yung mga commercial establishment, nandito yung dagsa ng mga residente. Na po ito, lahat na to almost okay na. Kung may makita kayong poste dyan na nasa gitna po, tandaan natin may mga poste din po ang telco, ha? Minsan akala po nila Kasoreco, tapos yung pala telco yon. Dito po sa atin, Sir June, specifically going dito sa city proper ng Iriga, hanggang dito going sa Baaw, lahat na po yan. Okay na po yan. Na-relocate na po natin yan. Nabuag, going doon sa Nabuag, going sa Batu, na-rehab na po natin yan. Ibig sabihin, ma'am, mga 100% na po. Almost, sir, but hindi pa rin naman. Hindi pa naman. Nasa, 90-something percentage. Hindi ako, sir, particular sa percentage, pero ang alam ko, almost 90-something na. Di lang ako sure kung 93 or less pa, parang nasa ganyan na pong percentage. Opo. Ma'am, dito po sa Rinconada, ilang remote barangay po ang wala pang elektrisidad? Na tayo, Sir June? Energize na tayo. Kasi pag sinabi nating energize, Sir June, yung sa Rinconada, 229 barangays tayo. Pag sinabi nating energize na, may certain zone dyan na may kuryente na. So, good as energize na. Ang ini-energize natin, yung sinasabi mo pong may kuryente na, yung mga sityo-sityo na lang, Sir June. Okay. Opo. Pero ito, magagawa na. Okay, karundang Philip, apod kagiraray tara naputol si Mama Rotsi. Igwa siyang kuyan. Magayon na sa iyang pinagapapaabot. Karundang Philip, apod kagiraray. Okay, agapod na. Okay, ma'am, go ahead po, ma'am. Ma'am, go ahead po. Ayun na. Opo. Yung ano nga yan, Sir June, yung mga remote barangay po. Yan po. Yung Sitio Electrification. Philip, kasi nawala ako, Sir June, pakit ng pakit dito. Ganyan din. Ma'am, ganyan talaga yan si Karudang Philip. Opo. Yung sa Sitio Electrification program natin, Sir June, nag-identify kami ng mga beneficiaries. Maganda yon. Pag naging set beneficiaries ka po, libre sa yung ibibigay yung house wiring installation, libre yung kontador, libre yung 30 meters na service drop wire. Talagang dakalong kagyaanan. Pero syempre, this is applicable dun, of course, sa mga deserving naman, yung mga nasa laylayan na rin, na itauta naman ka
maganda na mapasulan man sila, mabayad man nila si Cardong mag-ending. Di ba po? So, oo. Ito sir, pinipili itong beneficiaries na ito, binibigyan tayo ng pondo ng national government and then ina-apply din ni Kasoreco 3 dun sa mga rural areas na talagang kasulok-sulukan ng mga zona na diri na sa Tupugad, Paggagalin, Akit, Kilat. Pero kailangan silang i-identify ng barangay. Opo. So, si barangay ang mag-identify ng listings, tapos isasabi validate namin if nakapag parang approved ka na pwede kang maging recipient or beneficiary ng Sitio Electrification Program. Kasi minsan kami, Sir Jun, nagpapatulong talaga kami sa barangay. Hindi din naman namin alam kung alin pa yung sityong Walang kuryente. Yes, although 'di ba partly of that barangay, halimbawa zone 1 agko na, Opo. zone 2 agko na, zone 3 agko na, at palan sa zone na sa isngaya kataas-taasan edapa. So we seek the assistance of the barangay council para ma-identify din natin. Kaya nga kumbaga tulungan tayo, partnership tayo para si barangay din syempre matutuwa sila kasi malalagyan ng ilaw yung mga constituents niya. Di ba po? And syempre kami din on the other hand, yung goal kasi natin rural electrification. Opo. Regardless kung sa tuy ka bundok o sa di ka sentro, dapat matawan na maika sa supply sa kuryente. Not unless, Sir Jun, yun lang. Pag na-privatize tayo, which I don't know if i-consider pa ng private entity na yan, tumatawa si Sir Philip, which i-consider pa ng private corporation na yan, na mailawan yung hindi naman sila kikita. Di ba po? Kasi sila ay profit-oriented, not unlike us. Okay. Karon de Philip, nagkawara-wara yung yung signal. Okay. Ma'am, last question. Hero ni Maman nag luluya-luya ni Smart. Ma'am. Pagiliro. Ma'am, last question na lang po, ma'am. Kumusta po ang relasyon po nindo kang Pilre ka party list and then in between Kasoreco 3? Diyos ko naman, kaloka si Sir Showbiz. Opo. So far naman, sir, ano lang tayo, gitna pa rin. Opo. Kung ano din po yung mga goals and programs ni Philreca, which we know will benefit the member consumers, syempre, nandun pa rin po yung support ni Kasoreco 3. And ganun din si Philreca sa Kasoreco 3. Parehas lang naman kami, sir. Yung pinaka-purpose natin is give the best service that we can sa mga member consumers regardless kung anong organization ka. Feeling ko nga kung kahit may isa pang organization or party list pa na ma-create, as long as, di ba sir, yung goal natin ay iisa, wala naman po sigurong problema. So, ganun pa rin naman sir, as long as yung pinaka-target namin and aim namin is naandun pa rin po. Opo. Ma'am, may pahabol pala ako. Nabalitaan ko kasi yung kooperatiba ng Kasoreco 3, nagbibigay din po ng medical assistance. How true po ini, ma'am? Ay, oo, sir. Actually po, na kasama din po kasi yun sa Corporate Social Responsibility Program ni Kasoreco 3. Actually po, last time nasa Burok-Busok Buhi po kami, nagbigay lang po. Simple lang naman yun, Sir Jun. Hindi naman siya yung sobrang magarbo na, Diyos ko, nakakaloka, baka magbigay ng wheelchair at may pa-eye check-up at may pa-x-ray. Opo, hindi mayaman yung co-op natin, Sir Jun. Di ba nga, sabi At least, ma'am, nakakabigay. Ma'am. Yun po. At least Yun nakakabigay. Opo, yun yung maganda. Kasi kahit ganun tayo, at least somehow we're giving back sa member consumers. Nagsimpleng ano lang naman po kami, giving of medical medicines, mga sanitizing materials, alcohol, face mask sa mga recipients natin. Pinipili din natin, Sir Jun, yung recipient. Siyempre, kung sino din yung on time na magbayad na barangay. Kaloka, pipiliin pa namin bigyan yung mga constituents na ang dami naming receivables, diba? Oo nga po, Sir Jun, so na-mention ko yung receivables. Ito yung pinaka-good news natin, Sir Jun. Alam niyo po ba, na yung rate natin ngayon, dati po, last month, 14.83 yun, almost 15 pesos if ira-round off ko. Bumaba po kami ng almost 2 pesos. Ay, okay, very good po. Kung
dati 14.83, so rate ang 1 po, pinapalo na sa ngayon sa 12. Talagang kahit nagmamahalan na lahat, pati si Sir Philip, bumaba pa rin po. Ginawa ng management yung lahat para mapababa yung sinisingil na rate sa mga member consumers. And malaki rin, Sir Jun, kung nagbabayad ka ng 1,500 per month, isipin nyo yung 2 pesos na yon out of 100 kilowatt is almost 200 pesos yung masisave nyo. Okay. Kaya, oo, sana po ma-appreciate yung ng member consumers na talagang hindi kami tumigil na mapababa yung rate dahil yun nga, we understand fully yung nararamdaman nila na ay, lanong gubat magbayad sa kuryente. Now, binaba po iya sa almost 2 point something, 2.3 yata po, ganyan. And then, we're working out na sana, baka sabihin nila next month, baka singilin nyo din kami na naman ng doble-doble. Hindi po, wino-work out natin. Tsaka pinangungunahan ko yung mga iniisip ng member consumers. Opo. So, next month, we're trying na maging masustain na natin yung ganong rate. Sabi nga namin, sabi po ni Sir Willie, sabi po ng aming mga boards, hindi rin naman natin hahayaan na maging mabigat. Almost lalampas tayo ng 15 pesos. Pero lahat ngayon, Sir Jun, lahat ng mga other co-ops, may alam akong co-op, 19 pesos per rate. May alam din ako sa Casoreco, 15 pesos. Pero good for Casoreco 3, 12 pesos lang yung rate natin. So at least, somehow, bakiling kagianan po. Opo. Ma'am, wala naman akong katanungan. Likewise, kung si Karundang Philip ay may karagdagang katanungan sa'yo. Karundang Philip. May hapot ko lang, madam, itong manood mga duman sa mga linya. Kaya na kuryente duman sa samuyang lugar. Namburo balagbag sa kabatagan. Ayong puste. Mga wire nagraralaylay na. Niya po, kinaabot ko na ni Kimaman, kundi si Maman kaya ba ko manline man. Bahala man kaya si Engineer Cortez. Ibalik na giraray kay Maman ang linya. Naku, Sir Jun, ito si Sir, my personal request, nakakaloka. Opo, oo naman, Sir Philip, pagpasensyahan mo na kung minsan hindi rin naman agaran. Pero po, yan, ako may mga nakikinig na mga ganyan, Sir Jun. Kasi po, yung ating mga service drop wire, honestly, Sir Jun, tayo bilang owner ng mga wires na yun, we should held, kumbaga, accountable and responsible dun sa mga wires na yun. If magre-request kayo sa amin ng poste, wala naman pong problema. You can formally write a letter of request or letter of intent. Pero, tandaan kasi natin, Sir Jun, kumbaga, yes, we will receive your letter, but ikukumpara natin si Sir Philip. Hindi naman ako sinasabi ko si Sir Philip na siya lang. Kumbaga, isang consumer, kumpara ng poste na pwede natin magamit into much more other consumers ang magbe-benefit. Di ba po, kumbaga, yun yung ipaprioritize natin. But hindi ko sinasabing, hindi natin i-entertain si Sir Philip. Kaya mas maganda pa rin po, yung meron tayong mga documents of letter of intent, letter of request, para every time na mag-follow up tayo, at least may panghahawakan tayo. Di ba, Sir Philip? Kakaloka kasi ito dun sa mga kabatagan nagbutang sa service drop wire. Opo, pero yun nga, hindi din siya kailangang i-disregard or taken for granted kasi baka delikado, di ba, Sir June? Opo. Kung ababa na, malay mo, kung magtama sa to, mag-ground, kumbaga, aanuhin pa rin natin, titingnan natin. Papabisita ko na nga talaga to si Sir Philip, ang daming request. Opo, sa Santiago. Talo ka pa ni Sir Charlie, tahimik lang, madami pang request sa Guyudan. Ito talaga. Opo. Okay, Karundang Philip. Sige, sige sa may atubangan ni. Karoon niya ako Bicolatin Power na yun, kababa. Dalawa ng linya. Oo, nakalaog na sa Casoreco. Kunya nga ron na pundido. Alfonso kan Bicolatin Power. Sabi kan di ba, sige bagan mga taram-taram kan di ba mga kan di ba pag-iriban niya to.
ang Bicol Light and Power niya, masa di rin man poste. Kaya yun na kayo din. Nagluluwa-hilo yan ang nagkabubugtak. Oo, naging pondido. Ang poste kang Bicol Light and Power Corporation. Di nagsusubalang kita sa nahiling ko kayo ng bagong poste sa loob ka na Casoreco 3 na hababa. Kunyan lang ini araw pang props lang. Di ba mo tunay na poste. Sa sunod kayan, Casoreco ang linya, yaw na sa irarong kandaga. O, di mas matindi na yan. Iyo, mas magayon. Dahil natatamanin bagyo. Iyo, mas magayon. Pero delikado man pa karon ng Philip. Ano? Pag may nag-leak, Bahala man kaya na prime water. Kapag sumusungkan leak. Papirit lang ito sa pag si mama na uncomply. Hanggang okay, naputol si karon ng Philip. Yan, darayan sa Endo, karayang kambuot kan smart. Every 5 minutes putol. Oh. Igwa na po kita mga tugang ni 8 minutos. Makalisan na alas 10 sa lata dagosonta. Aratsan mga komersyal kita. Okay, karon ng Philip, go ahead. itong Hubin baga na artista ang pang-comedy. Iba man si Pukwang Pambira ka man. Abang gayon-gayon ni ma'am. Ito Hubin pa na partner nga ni sa PBB kan panahon. Garo taga Cebu ito. Pang-comedy artista yung babae. Tsabakano pala, tsabakana. Bako ang kabaka. Bako ang tsabakana. Copacabana. Basta si Maman, pag sa boses, kahawig ni Moira de la Torre. Kadakol pala ang kabaing ano? Kadakol. Tapos si Ma'am Cathy Barayero, kahawig ni Joyce Jimenez. Ay, gabos pala niyan ko yan, mga celebrities karon na Philip. Digdiyan ito sa Roman, si Madam Eileen. Kathleen. Garoman baga si Say. ano yan, Asunta de Rossi. Gabosin na sa teleserye. Kita, madali yung mag-describe pag mga artista kahawig. Nadidiscover ko tulos. Ika, garo ka man si Babalo. Pambira. So, ini tabi paringgyon na pakikipag-ulay niya to. Madam Ann Rochi na Raula, tagapagtaram ka na Casoreco 3. Good morning, ma'am. Ma'am Mabel Clemente, dyan sa Sagrada Suyan Baaw, Camarinesor. Alidigdi sa kuyang location ni Mas Philip Barasena, RPN Radio Ronda. Okay mo tugang salamat na marhay kay karundang Philip kung saan na po ang urulay mi napaduman. Okay mo tugang bago magpadagusan sa tuyang programa uyang una sa muyang nagkapira mga hanap buhay. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man ang iBerry
iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kuplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kamusta? 2 taon na pala, no? Pero alam mo, bilib ako sa mga nagawa natin. Patuloy na nagmask at nag-ingat. Inalagaan ang kalusugan pati ang minamahal. Nagpabakuna at booster kahit kabado para protektado. Nagkaisa kaya malayong narating. Nakabalik sa mga miss nating gawin. Kinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuloy ang ingat, tuloy ang angat. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Okay, balik kita digdi sa tuyang programa. Ay kung ano po kitang 13 minutos makalisan alas 10 din na pagkaaga. Oy, kumusta ang information officer? Dyan sa lokal gobyerno kan Baaw. And dahil pa nag-aapod si Madi, si Kagawad Chris Ablan, mapadapit ini naman sa pagtiripon, ining tupad na kung saan po mga tugang aramon ta kung si saan mga embel to digdi. And sa maabot pong Lunes, Pitsa 4 po yan, mataoning report ang gabos pong head of offices kan lokal na gobyerno kan Baaw sa DILG. Kumbaga, panibagong arrangement. And kumusta man si dating Vice Mayor, si Padingling Malasarte. And nakikidumamay kita sa pamilya Andaya.
Ako nga ni medyo nasyak man ako ay. Ta subot da ini nako duman sa iyang kwarto ng buhay. Kaya maremanjaday sabi nga ni kayan, maremanjaday nga agko TV. Takunday mo na dagog sa radyo, pagka nagadalan ka ng barita sa TV, duman mo po mga tugang madadangog o mahiling ang ibang mga impormasyon, bareta, digdi po sa Bicol Region. And idagos ko po mga tugang si mga slogan kan mga presidente. Si the late ex-president Noynoy, ang slogan mang kato, ako, baliktad, kayo ang boss ko. Bako pala ako. Kamo ang boss ko. Si Kuyan Man, si ex-President Irap, walang kapatid, walang kamag-anak, walang kaibigan. Ano si slogan kitong si dating Presidente Gloria? Hello Garcia. Ano so slogan ka to? Ta si President BBM, aram po nindo so slogan niya man, pangarap nyo, pangarap ko. Kaya today, mangarap ka ng makadakulin babayi, ang pangarap man yan ni Bungbong. Ayan mga tugang, abot sabiyon kung anong pangarap kan mamamayang Pilipino na karahayan sa satuyang nasyon, iyo man po ang pangarap niya. Atibaan digdi po sa laog ka na first 100 days. Atibaan na mautob po mga tugang si mga pangako. Hindi sabi nga ni kayan bados magsakat sa nyug na gigibuhon ining 20 pesos per kilo. Per kilo kan bagas. Papaanuhon daw garo mapapirde ang gobyerno. Garo ang luwas kayan sabi nga ni kan iba lalo na sa mga gurang kang panahon, negosyo ni Berto. Binakal mong dos, ipapabakal mo nin piso. O yan, negosyo ni Berto. Daw kung mautob. Pero po mga tugang, tibaan ang 20 kilos, ay 20 pesos, tibaan kabangang kilo. Tibaan kabangang kilo ang 20 pesos. O, 40 mang giraray. Pero po mga tugang, dahil tanang una pag sentensyahan, ining kapangakuan ni President Bongbong Marcos. Tibaan man magkatotoo, sa iyang pangako na tatabangan niya man. Tatabangan niya, lalo na ining mga indigent, taan nagtitiros po mga tugang iyo yan, inot nakahagadan, magbaba po ang mga presyo kan mga barakalon. And duman man po mga tugang sa DepEd, tibaad man, makonsensya naman, dahil na po kita magparakurulekta. Dahil na pagrason na dahil magpaadal tayo dahil magastuan. Tabangan tanaman po mga tugang.
Kaya ang mga teacher, kung ano ang pagkukulang po nindo sa loob kan kwarto, sa classroom, dahil naman po nindo ipag-shoulder dyan sa mga kamagurangan. Igwa man po bagayan budget, request, duman po sa central office o kung dahil man sa division, natanganing matawan po kamuning budget. Pampakarhay kan sa inyong mga classroom. Dahil naman po nindo pag hagadanin kuyan ang mga kamagurangan. Ayan po mga tugang darakan kapag tiusas sa panahon ngunyan. Mayo kita ning tultul na hanap buhay. Tainot, kan kasagsagan kan COVID-19, kadakol po mga tugang ng mga factory ang nagsarado. Maala, si mga kuyanta, si mga si mga parakwari parakwari dyan sa sapa. Maana pong nakukuha. Although bawal po, bawal magkwari sa sapa. Ito mga graba, grabita, boulder, si mga bato na, mga apod kayan? Si baybay, although bawal po mga tugang, kundi ang ibang mga tugang dyan po sinda nakakakauaning pagbuhay. Sa kunyan, dahil na po sinda makakakuata, lalo na po dyan sa Banwaan kan Baaw, pinag-riprapa na po ang mga sapa. O paano kang makarusog dyan? Dahil ka na makababa dyan sa sapa, inot mayo man hagdan. O ayan po mga tugang, proyekto man yan kang gobyerno tanganing protektaran ang mga tulay. Na dahil po magparararom, dahil po magaba ang tulay. Kaya gabos man po yan mga tugang igwaning papadumanan. Gabos igwaning obheto. Ang obheto kan mga parakwari, taning mabuhay. Ang obheto kan proyekto ang gobyerno, taning dahil magaba ang tulay. Iyan mga tugang, saro yan sa mga programa kang gobyerno, pagprotektar kan mga tulay na dahil po magaba. Pero po mga tugang, hirak man kayo mga nag-illegal quarry dyan sa sapa. Tama na po sindang paano ang hanap buhay. Dapat kayan, kung sincero sa tuyang gobyerno, lalo na po ini mga bagong magtukaw, hanapan po ning solusyon na sumpay buhay. Oo ni na. Sabi ko nga ni, sa aga tutukarong ko yan. Dahil ni po mga tugang, maski yan mga saradit na tawo. Bako man ito mga duwindi? Ano ba kaya masabi? Ano kaya yan? Mga duwindi ito, mga saradit. Kaya yan mga tabot sabihin kung mga ito bagang tawo na ang pagbuhay dahil man nangingimpleo, ayaw lang dyan sa gilid-gilid kukuhaan ng hanap buhay, dapat po yan mga tugang matabangan. Sangon yan. Dapat si mga kapitan, dapat igwaning alternatibong solusyon. Magpaabot duman ki Mayor. Mayor, paano na ni mga katugangan niya mo na hanap buhay illegal quarry? Illegal quarry. Diyan sa sapa. Maanang paghanap buhay sinda. Inot, ayaw pa subak ko. Nagtatrabaho pa. And then, apira kayan, maana sindang dahil na makababa duman sa sapa, mayo man ni hagdan. Ano na Mayor ang pwedeng hanap buhay kani? Ano ang pwedeng itautang alternatibo na pagkakitaan na tanganing daiman po magutob ang sa indang pamilya?
O siguro araw kaya sa to yung mga kapitan, lalo na po sa ngunyan si may mga kaisipan na mag-utro. Maski dahil mag-utro, tibaan na dagos na ang SK and barangay election kunya na Disyembre. Tibaan na dagos na taan iba, nauuyam naman. Lalo na si mga mayo naman na nahahaman. Maray si mga kapitan na may higos. Pero si mga kapitan na naghahalat na sa naning 15-30, ikinakauyam naman kan sa mga constituentes. Pero si mga mahihigos, ang sabi kan iba, maski nga dahil mag-eleksyon, kasi kapitan nga, mahigos man. Paabotang ko nga, good morning, si ABC President Pading Dante. Aribalukan na Barangay Antipulo, Baaw, Camarines Sur. And sa kunya po nga tugang mareganita ini mga transport sektor digdi sa satuya nga lugar. Dahil paman po sila tataas kan singil kan pamasahe. Enot po mga to kag hinalat niya paninda ang memorandum. Ito pong hali sa regional office kang LTFRB. Kaya sa unyan, ang minimum po hali sa Baaw pasiring digdi sa sudad kang Iriga, yung manggiraray 20 pesos. Tibaan ba solusyonan na po mga tugang? Problema dyan sa Banwaan kan Baaw sa ngunyan, ini po mga door to door. Pwede nga motor, single motor na nagkakayod. Tibada matawa naman ng solusyon, may restro senda. Makakuan ng prangkesa. Ayan po mga tugang municipal ordinance man sa naiyan. Pag igwa na po ning municipal ordinance na tugot po ang sarong munisipyo na magkayod sinda, pwede sir ang LTO i-restro na po si daning for hire. Ayan po mga tugang pag mayo maning ordinances o ordinansa na lokal na gobyerno, dahil man po natatawan dahil man po mga tugang na i-restro ang sarong bihikulo na for hire. Kaya ang trabaho po kayan mga tugang, enot ang mga sanggunian bayan. Lalo na po dyan sa Banwaan kan Baaw, takadakol na po ang mga single motor na nagbabiyahe. Pero po mga tugang, dapat i-orient, orientation seminar ang kaipuan po. Digdi po sa mga single motor. Ang iba po mga tugang na nagpipili kan pasahero. Partikular man po digdi sa mga padyak. Kung minsan namimili manin pasahero. O dapat igwa po ning ordinances na pag pataw nin padusa duman po sa mga driver
natangani po mga tugang maging balanse ang paghiling di man po sa mga commuters. Kaya sa royan po mga tugang, iaapilar ta yan. Duman ko sa ngunya ng mga bagong magtukaw na opisyal. Kan Baaw, partikular di po dyan sa Banwaan kan Baaw. Iaapilar ta yan. Kung siya makapot ka na public utility, natanganing magkaigwaning ngipon, magkaigwaning deliberation, kung siya man ang makapot kayan, kana komitibang iyan, natanganing maraya ang mga driver na namimili po mga tugang ni na pasahero. Okay, digdi na po kita mga tugang sa ultimong 30 minutos. Igwa na po kita ng 32 minutos, makalisan alas 10. Nina pagkaaga. Oy, kumusta si mga naghahanap pa lang nina panira? Panira po ngunya na medyo mainit-init. Maski po pero siguro mas masiram gulay. Gulay na anong kapod ka to? Gulay na labong. Ini nga puwag. Morning, KRS. Yan na medyo masiram na panira ko niyan. Na may bangot na may bangot na hipon. And then, kaaganing dikit na sili, uy, abaana. Sabi nga ni kaya, siram sana. And kumusta man dyan sa Merkado Publiko ka na syudad din Iriga? Digdi po sa fruit section. Naman po sa mga meat section, fish section. Habok ko na magdyan. At iba may bug naman ako kaning mga seafood. At ang paborito ko kung bakong aniit, kasag. Yan mga tugang ang kolesterol ay abaana. Ang uric ay aros parehas po mga tugang. And dyan man sa Merkado Publiko ka na nabuwa, kumusta? Aldaw kita ngunyanin Biyernes sa and Market Day. Market Day po duman sa Banwaan kan Buhi. Sa aga, Market Day dyan po sa Banwaan kan Nabwa and Bula. Oy, magpasalamat po kita mga tugang sa tuyang kagurangnan. Si Bagyo, paluwas na po. Yaw na sa luwas kan par kan na Pilipinas. And si Igwa naman na nagbibilog, ini nga low pressure. Tiba ada parayo banlugod po mga tugang. Pero although yaon po iniduman, partikan Batanis. Bang po sa may partikan
Ilocos, Sambales. Medyo haray man sa tuya, kaya lang ipagpangadya ta maski po dahil inahagop kita kan na low pressure, pero po anuran hagop kita. Okay, digdi mo sa muya nga kinakamutan, medyo ayahay, mainit-init, kasubaan ko nag-uran, dyan po sa banwaan kan baaw. Dahil ko lang aram kung ringkonada, inuran man. Okay, kung nakantabay si Kagawad Noel Albalate, dyan po sa Barangay San Nicolas, dahil ta ka naaapudan, garo, an sa imong globe o dito, an sa imong SIM card, naka TNT, tago ng tago, bako, talk and text. Naka-TNT po ako, kaya day taka maapudan. Siguro, pag uli, kung magbakal man ako ning SIM card na Globe, ay ning, kuya, dito. O, nandyan. Pero kasi bago po mga tugang, nareparo ko man ito. Ano daw sa interview mi kay Ma'am Rutsi, nagtatagalog na kami, ay nareparo ko man ito kasubago. Palibasa niya ako si Ma'am Rutsi. Nagtatagalog man. Pati man ako, iyon naman. Kaya pinagpaabot po mga tugang ni Ma'am Rutsi. Spokesman ka na Kasureko 3 na kung igwa po kamuning mga problema sa barangay, bakong kung ano, problema sa Kasureko, problema sa kuryente, ipaabot lang po nindo. Kumbaga, igwa po kamuning formal letter na itatao, natanganing maaksyonan po, lalo na kung imbil to ang kwarta. Pero yaon po mga tugang ang pag-umaw, pag-umaw kan siya yung lingkod. Takan panahon po mga tugang, since 1980, ang Kasureko 3 po mga tugang, bakong arog sa ngunyan. Kanto, pag nag-run out, mahalat ka na mag-aga. Kaya ikapapasyaran ka na mga lineman. Pero po sa ngunyan, halimbawa napalsokan ka muning kuryente alas 10, ani na banggi. Pag nag-apod ka mo duman sa hotline ninda, pag mayo po ning pigrespondihan, ang lineman, siguro po mga tugang 30 minutos, yaon na po dyan sa indong lokasyon. Kaya ayan po mga tugang, yan man ang mga pagbabago. And kung kang panahon po mga tugang, mairahay nin transformer, kanto yan. Ang nag-iiribang mga lineman, dahil po nababa sa 10. Si iba, taga-tingag. Pero ganyan po mga tugang, ang nag-iiriba dyan sa truck, kung mga trouble man sana, duwa, si driver, tapos may kaibanan na saro.
maana si mga taga-tingag. Sabi nga ni kayan, garo kaya ni mga taga-bula. Ano mga taga-bula, mga taga-tanawan. Sige lang ang tanaw, nakatingag. Mas dakol si nakatingag, duman siya naggigibo. O ngunyan po mga tugang, bako na. Araw nga ni kasudma, pag-una mi, gabos brand out, ay auto palan, pira lang ang harong na brand out. Maray nga nita, inapodang ko si Kapitan, si Kapitan manyaon man duman sa sentro, kan baaw, inapudan niya, duman sa opisina, asin mayo po nga ninin sa rong oras, action man tulos an kasureko tres. Kaya bago po nagbanggi, igwa na po kami ning supply. Igwa na kami ning power supply. Kaya tinatawan ning dakula nga pag-umaw. Salado po kan engineering department. Lalo na si mga, yan po dyan sa mga troubleshooter na madali na po mga tugang an aksyon. Madali an responde. Bakong araw kadto, pag nag-burn out ng alas 7 nin banggi, iirahayon yan, kinaagahan. Kadto yan mga tugang. Pero ngunyan, bako na. Garo itong yung po dyan sa Metro Manila. Kaya lang dahil pa siya nagkakaagninwangwang. Duman po mga tugang, admiral ko, pag igwang rirespondihan, igwayan wangwang. Rason, kadakol man ang bihikulo duman sa Metro Manila. Natanganing maggilid, igwang rirespondihan ang mga lineman ka na miral ko. Pero digdi sa tuya, kulang pa man ang bihikulo. O kaya mayo sindaning wangwang. Garo yan kan panahon ni Pinoy. Pinagbawal po mga tugang ang wangwang. Pero po mga tugang, magayon ito. Magayon na programa itong mga wangwang na dahil magparagamit ang mga pribadong mamamayan. Dapat po mga tugang ang wangwang, iyo lang ang may igwakayan, ang ambulansya, PNP, fire truck, iyo lang po yan mga tugang ang tinatawan ng authority. Pero po sa ngunyan, garo nagbabalik. Maski po ordinaryong lunadan, maski ini mga for hire, o igwa na naman akong nadadangog na ito bagang businang garo palaka. Garo palaka na ginagamit man kang busina kan PNP. O, nagagamit naman kayan. Kaya ang pag-una mo pang tugang, pag binusinahin sa pag-una mo, autoridad, ito palan, pribado man sanang lunadan. Kaya magayon po mga tugang programa, katong the late ex-president Noynoy, ma-identify mo po mga tugang kung ano ang nagwawangwang, kung ang PNP o ang Bureau of Fire or ang ambulansya. Tamaski po nga ni mga tugang si mga congressman ka ito na may mga wangwang, tinaranggal ito, pinagdakop. Dinakop to mga tugang, taano ang rason? Bako man sindang autorisado magkaagnin wangwang. Taan autorisado sana po mga tugang na magkaagkayan, iyo po ang mga arugpokan na PNP,
an ambulansya, Bureau of Fire. Dahil ko lang po aram kung kuyan autorisado man kayan. Ining armed forces. Ining mga behikulo kan mga armed forces dahil ko lang kuyan kung igwaman sinda kayan. Pero ang mga pribado po mga tugang, itong mga ordinaryong tao na may mga behikulo, dapat po kayan darakupon. Takon minsan nakakalansay, nakakaribong. Pag pinatanog na sugaro palakang busis, ang paguna mo pulis, ito palan bako man. Kaya dapat ito kaya kagustuhan lang ito ni Pinoy. Dahil man po ito, dahil ko lang aram po, igwa katong layi. Pero ang aram ko po mga tugang, garo igwa yan. Bawal magparagaramit kan mga araw kan wangwang. Ito mga uniform kan mga kuyan, armed forces o PNP. Bawal po ang civilian na maggamit kayan. Pero dahil man po mga tugang nauutob. Kaya man kung minsan igwaning sabi sa Rinconada, igwaning nababasilan. Igwaning namamaluan ang paghuna militar, ang paghuna pulis, ito palang civilian, napatimasangan. Kaya iyan mga tugang, dapat kaya na istriktuhan kan sa tuyang mga otoridad na kung bako man sindang authority na maggamit kan mga uniform kan PNP, uniform kan armed forces, dapat po mga tugang ipagbawal iyan. Alat Pading Philip, kaganta kaning kaganta kaning intro. Bicol Connection Report. Okay, nagbabalik si Karondang Philip. Karondang Philip, go ahead kan sa imong report. Salamat, Gerard Tabia Karundang June. Good morning, Iwat, sa mga parantabay niya to. Yaw na ko digdi sa opisina ka na Philippine Coconut Authority, digdi sa barangay San Isidro, Ciudad Iriga, na nakakasakop ka na Rinconada area, sin ibang parte ka na partido area. Kan nagtalikod na semana palan, pinaggibo nga na 49th PCA anniversary kan sinambit ng opisina duman mismo sa Ayugaw presentasyon Camarinesor partido area. Duman sa naging okasyon nagtauan PCA nin mga food packs tapos ining mga school supply sa eskwelahan ka na Ayugaw sa presentasyon. Nakulang tabang man ini duman sa mga agents na mga estudyante and syempre sa mga kamagurangan na yaon duman sa sinambit ng barangay sa presentasyon dyan sa partido area. Opo. Karandang Philip, ugma daw ako na kadakulan na nakakaisip kan mga outreach sa program sa gobyerno. Ining mga outreach program na ini, dakulang tabang man duman sa mga indigents. Na pamilya, siyempre, grabe ang pangangaipo sa mga barangay, lalong-lalo na sa mga arog kaining barangay na mga coastal. Coastal na barangay, coastal na banwaan. Digdi sa probinsya ni Camarinesor. Kaya kung ang mga miyembros kan media, puro sa na tree planting an activity.
Outreach ka na media puro tree planting. Alagad na anapot, hain daw sa mga kahoy kung Nabuhay man daw. Nagkapira sa nagkaburuhay. Kaya dapat mag-outreach sa program man kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Camarines Sur Chapter, nagtauman yung mga school supply, yung mga food packs, sa mga TIOS na barangay, hindi sa probinsya ng Camarines Sur. Ang asosasyon mga kan TVP, hindi sa Kamsur, asosasyon kan mga station manager sa nakon minsan. So mga reporter TIOS, oo. yan na-obserbaran ko sa asosasyon kan KBP. Pwedeng maanggot na naman gani si Chairman Bong Itchalotsi. Kaya ito, nasuya sa kuya, si Chairman ka ito, si yaw na nga ningunyan sa Sarong FM Station sa Ciudad Canaga. Si Kuyan, si... Omar Vasquez. Oo. Garon nga ako mayo man na kinibong gayo ang KBP sa kapakanan kan mga reporters, mga taga-media digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Kanyaon pa ako duman sa sarong istasyon diyan sa Banuan kan Bao, sarong FM station. Sabi kan dating manager ta. So yan nga sa imo si Romar Vasquez kan KBP kan iyo pa na chairman pigpapara tuyaw mo dahil ang KBP normal tutuyaw kung patuyaw man. Saka paano nga day tuyaw na igwa man tutuyawon? Saka reasonably man. Dapat isipon man ang kapakanan kan mga reporters. Puro sa para sa mga manager. Iyo, tama. Sa mga reporter nga kung minsan yung naglalapigot sa mga sa field, critical na lugar. Sa field. Minsan sige sa naman ang iba, turukaw-tukaw sa estasyon. Tapos abang raray kan buhay sa ibang mga reporter, nagkakagarada. Iyo. Sa senda ng trabaho, dahil man lamang nin suporta na itinataw na ibang mga station manager. Okay. Karanda Philip, igwa kitang pwedeng makaulay dyan sa PCA? Dulo konta daw, si Senior Agriculturist, Sir Jan Luna. Kung ano ang masasabi niya. Sir, good morning po. Live po kita sa RPN-DZKI, ang korpo si John Batan. In connection po ini duman sa indong nagin activities, duman sa Ayugaw, presentasyon Camarines Sur sa 49th PCA anniversary. Okay sir, good morning po. Good morning po, sa gabos na gihinanyog sa hindi po sa pamosong radyo sa Rinconada, si Sir Philip Munyan. Opo. Sir. Ini po. Opo. Kumusta po ang selebrasyon po kan sa indong opisina? Sir? Kumusta po ang ito pong presentasyon po nindo kan opisina itong anniversary? Okay sir. Magayon po itong naging resulta po. Itong pag-celebrate ng 49 anniversary ng PCA, nagkaigwa kami ng outreach program, nagkaigwa naman ng feeding sa mga estudyante kang elementary sa Ayugaw Elementary School, na sarong depressed barangay kang presentasyon. Kasabay man po kaya, nag-distribute kami ng mga school supplies, asin, nagtawa mo kami ng 74 food packs para sa 74 household na yaon duman sa lugar na ito. Opo. Sir, ano po? Well participated po ito as in maugma, dakula ang kaugma na dinara sa mga residente asin kaakian. Opo. Sir, ano po iyo po nindong napili duman sa pinaka remote municipality di sa Camarines Sur?
ito po kaya na-identified mo na saro talagang pobreng lugar, although coconut area po siya. May potential man siya na ma-develop, mataan sa may attention as in mga projects, as in program. Kaya ito ang napili niyo po dahil lanta medyo pobre as in tios talaga ito. Ang mga maestro nga naman, apat lang sa sarong elementary, multi-teaching po sinda, nag-handle ng iba-ibang klaseng, iba-ibang grades ang estudyante. As in, dakula ang pasalamat ninda po, as in na-appreciate man ninda itong sa itong mga nabili mong activities naman. Opo. Okay po, sir, apera po kitong pag-celebrar po nindo kan anniversary kan na PCA. Ano pa po ang pwedeng ma-avail dyan po sa opisina kan mga coconut planters ta po digdi sa Rinconada and Partido? Sa ngayon po, padagos-dagos po ang samuyang pag-conducer kaning IDOC, itong NCFRS po na kung saan pinag-update ang dabos na coconut farmers. Sinasabay mo iyan sa mga activities na nga na makaabot ang mga proyekto na ilulunsad ta kainin si FIDP na itong proceed po naman sa coconut levy fund. At sa mga projects ng tinatao po dyan, itong incentivized coconut planting and replanting project na kung saan 85 pesos po ang tinataotang insentibo kada similya na mapatambo as in maitanom sa field. Nagtatao man po kita ng panagos na libreng mga abono, animal, small ruminant as well as pang-raise chicken para mas madali na mapagpuahan ng income. Kaya sa itong mga tugang na paraoma. As in, may mga proposed naman po kami ongoing as in mga completed projects ng itong farm to market road na naka-anchor man po ini as in naka-tie up sa DPWH. Part ini po kang itong percentage sa Coconut Levy Fund Trust. Opo. Okay po. Sir, manaman akong kaputan likewise kung si Karonda Philip igwang karagdagan na hapot po sa imo. Karondang Philip. Okay po, sir. Salados na balos po, sir. Opo. Karonda Philip. Dito po sa pagputol bagatan mga po ninyo, kumusta po ang sa indong opisina ngunyan? Sa ngunyan po, kulang man po ang i-apply na pag nagkukualing po tukat, inhuli pa naka-recover naman po ang sa itong coconut. Aside from that, medyo halanggaw na po ang coconut copra as in whole nut. Kaya siguro naghihinayang naman ang mga farmer ta isipon ta na halanggaw na ang barakalan. Kung pagparaputulon paninda, may putol-tulos ang sa indang source of income. Aside ka itong naman ng bagyo, naman ng gayong peste. Kaya sige na ninda patanom girara ng mga coconut, may insentibo kita ang tinatao sa inda. So initabi karundang June na pagkikipagulay niya to kay Sir John Luna na Senior Agriculturist ka na Philippine Coconut Authority na nakabase digdi sa Barangay San Isidro, Ciudad Can Iriga. Good morning na lang sa branch manager kana PCE2 na si Ma'am Mercy Salazar asin sa gabos niyang mga pag-iriba digdi sa sinambit ng opisina. Ali digdi sa PCE. Oh, naputol na si Karonda Philip. Dahil na natapos sa iyang extra. Field Report! Okay mo tugang yan na napakikipag-ulay ni Karondang Philip duman po sa PCA na consign po mga tugang kaiwasin din ng anniversary. Magkayon po mga tugang ang mga asyensa kang gobyerno niya na nagkakaigwa po ng mga outreach program, lalo na po ining pagpanao
anin food pack, and then ining mga school supplies. Iyan po mga tugang kaipuhan yan kan sa tuyo mga kababayan. Ay itong inaapod na mga nasa laylayan. Uy, nakalampas na kita. Okay, mga tugang maparam na ko. Ha? Laday ko na saro-saroon ta medyo nag-overtime na kita ning 2 minuto. Okay mga tugang, salamat kan sendong pagantabay. Agiraray po mga tugang sa Lunes. God bless and sana mapasatuya man ang biyaya kan sa tuyang kagurangnan. Sa enot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. Ay, RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At ngayon, narito na ang PCOO Media Briefings. Laging handa live sa RPN DZKI Special Coverage. Dispute Resolution System o PODRS. Ano-anong complaints po ang natatanggap ninyo at gaano po karami ang inyong natatanggap kada linggo? Opo. Audrey, itong Philippine Online Dispute Resolution, we launched it this June. Kaka-launch lang natin yan sa panahon ni President Duterte at ni Secretary Lopez. Right now, we are in the 3rd cycle of the user test capability. Ginagawa natin yan. Yung acceptance kasi ng consumers natin, syempre, doon sa system para makapag-file sila ng reklamo. These are all consumer complaints. Fina-finalize lang po natin bago natin talaga maumpisahan na makatanggap ng reklamo. Siguro give us another month. Nagtuturo din tayo, Audrey, tinuturuan na rin natin ng consumers. We have video tutorials also para malaman nila kung paano sila makakapag-file ng complaint through the system. Currently, we still have the consumer care ng DTI through the fair trade. Yung presyo mas mataas doon sa suggested retail price natin or hindi dumadating yung kanilang delivery.